audycja pozwrotnikowa. Audycja pozwrotnikowa Wojciecha Cejrowskiego. Zapowiadał kombo Błytumusa Warzekiłez. Rosza! Cóż to za muzyczka dziwaczna trochę, jak na tę audycję. Czemu zaśpiewu latino nie było? Czemu afrikano nie było? No, był lekki zaśpiew razem z zapachem z południa Luizjany, zaśpiew bagienny. Natomiast w tym tygodniu odbywa się piknik country w Mrągowie i w związku z tym pomyślałem, że może przypomnę sobie oraz Państwu własny początek. Kenny Rogers śpiewał, to pewnie ostatnia płyta jego, jak patrzę na tę okładkę i na tego mężczyznę spełnionego. Ona sobie bardzo często mówi, że spełniony całkowicie jest i dostał tyle od życia, że właściwie nie ma więcej marzeń, bo wszystkie spełnione. Kiedy patrzę na niego, to widzę, że to ostatnia płyta była, proszę łapać. Jakie Państwo mają skojarzenia z country? Pierwsze skojarzenie, przepraszam wszystkie uszy, ble. Że będzie niedobre, nieciekawe, za dużo piszczenia, skrzypce jakieś takie przestrojone po góralsku. No dobra, można jednej piosenki posłuchać, ale wszystkie one takie same, bo we wszystkich śpiewają o babach i o tym, że albo on ją goni, albo ona jego wyrzuca. Tak jak w tej. Hey, hey, good looking. What you got cooking? How's about cooking something up with me? Well, I'm free and ready, so we can go steady. How's about keeping steady calm with me? I got a hot rod Ford and a $2 bill, and I know a spot right over the hill. There's a sort of poppin' dancing spree. You wanna have fun, come along with me.
said, good luck. Well, how's about cooking? I nie dość, że falsecikiem śpiewają i gonią za babami, to jeszcze niepoprawnie, gdyż gwarą. Gdyby ktoś języka angielskiego chciał się w amerykańskiej wersji nauczyć, to gwarę południa nabędzie właśnie z country. Hey, hey, good looking, what you got a cooking? O czymż to było? Śliczności moje, mówił do niej, pyszności moje. Na policzkach masz takie ponczusie przyjemne. Może coś zgotujemy razem, a może coś skonsumujemy, mówił mrugając okiem wymownie. I nie trudno się domyślić, o co mu chodziło, gdyż nie śpiewał do niej w kuchni, tylko na sianie w stodole. Takie państwo mają skojarzenia z country. Mój stryjaszek z Florydy też ma podobne i jest też odpowiedzią na pytanie: panie Wojtku, ale proszę pana, pan na początku grał country, z 15 lat pan, proszę pana, grał w 90-tych latach wszędzie i w Mrągowie pan zapowiadał koncerty i potem nagle, proszę pana, taka wolta i te kolorowe koszule, proszę pana, i brak kowbojskiego buta i nagle pan tropikale gra? Mój stryjaszek Jimmy Buffett zrobił dokładnie to samo. Pośpiewał w Nashville, stwierdził, no dobra, to może teraz pojadę na południe. Tam się robi to samo, tylko nie whisky, lecz rumem. Ale zanim pojechał na południe, śpiewał takie rzeczy. Why don't we get drunk? To jest rzeczywiście podstawowa treść tych piosenek, w których ona go wyrzuciła, po tym jak on ją gonił i nie dogonił. Następuje zwrotka trzecia. Why don't we get drunk? I really do appreciate the fact you're sitting here. Your voice sounds so wonderful, but your face don't look too clear. So barmaid, bring a pitcher, another round of brew. Honey, why don't we get drunk and screw? Why don't we get drunk and screw? I just bought a waterbed, it's filled up for me and you. They say you are a snuff queen, honey, I don't think that's true. So why don't we get drunk and screw? Pick it, Coral Reapers, here we go. Osób znających płynnie angielski już nie pozostaje tajemnicą drugi wers tej piosenki. Why don't we get drunk and screw? To może się upijemy, a potem pójdziemy.
śpiewał pan do pani, ona śpiewała do niego i takie państwo mają skojarzenia i ja też takie miałem, kiedy dawno, dawno temu faraon Cheops oraz Korneliusz Pacuda prowadzili audycję w Trójce pod tytułem Wszystkie drogi prowadzą do Nashville, to też takie miałem właśnie skojarzenia z muzyką country. Kompletnie nie moje. I stryjaszek mój Jimmy Buffett trochę wcześniej miał też takie skojarzenia, pojechał do Nashville, mówi, a tam o piciu piosenki mogę śpiewać. Zaśpiewał pierwszą płytę, zapłacili mu zaliczkę za drugą płytę i on tak słucha sam własnej płyty i mówi, nie zorientowali się, że ja nie mam głosu i że nie umiem śpiewać. Chyba pijani wszyscy w tym Nashville są. Natychmiast za zarobione pieniądze i za zaliczkę zakupił jacht, zarejestrował go na Wyspach Karaibskich tak, żeby mu komornik amerykański nie mógł po ten jacht sięgnąć, nagrał drugą płytę, równie fałszywie jak pierwszą i tak ciągnie mniej więcej do dzisiaj, ale już w muzyce tropikalnej. Tak ciągnę i ja. Natomiast moja pierwsza historia z country na poważnie była taka. Ktoś mi dał kasetę, kolega z Ameryki mi dał kasetę do Walkmana jeszcze wtedy, włożył mi kasetę i mówi, to my tego słuchamy u nas na studiach. Wy w Kalifornii słuchacie country? Tak, słuchamy, bardzo się fascynujemy tym. Naprawdę? Tak, po sąsiedzku z Uniwersytetem Berkeley słuchamy właśnie takiej muzyki. Ale taki tutaj, to znasz, jest kaseta, to nie będzie przyjemne dla ucha. Ale my tego bardzo słuchamy, wszyscy w grupach słuchamy. Nawet mamy grupy wsparcia do słuchania tej muzyki, bo to jest nowa odmiana. Naprawdę to jest jakaś... No... Wziąłem, poszedłem do parku i wróciłem inny po tej pierwszej piosence. You may think that I'm talking foolish. You've heard that I'm wild and I'm free. You may wonder how I can promise you now. This love that I feel for you always will be. But you're not just time that I'm killing. I'm no longer one of those guys. As sure as I live, this love that I give is gonna be yours until the day that I die. Takes its toll on the body, makes the young girl's brown hair turn gray. Well, honey, I don't care, I ain't in love with your hair. And if it all fell out, well, I'd love you anyway. They say time can play tricks on memory, make people forget things they see. It's happening to me. I've already forgotten every woman but you. Oh, darling, I'm gonna love you forever. Forever and ever, amen. As long as old men sit and talk about the weather. As long as old women sit and talk about old men. If you wonder how long I'll be faithful, just listen to how this song ends. I'm gonna love you forever and ever, forever.
Na wieki wieków, amen. Tak jej zaśpiewał, a ja wróciłem z tym Walkmanem oniemiały i już go nie oddałem i mam go do dzisiaj. Tak, baterie się wylały. Wymieniałem je wielokrotnie. Drzwiczki mu wypadły. Zaklejone potem zostały amerykańską srebrną taśmą, taką samą jak do zaklejenia puszek z nabojami. Silver tape. I miałem tego Walkmana wiele lat z tą jedną kasetą słuchaną w kółko. Wcześniej miałem tylko fotografię Ronalda Reagana na ścianie i takie ogólne marzenie, a może bym pojechał do Ameryki, tam się osiedlił. A od kiedy usłyszałem tę piosenkę, to mi się zmieniło wszystko w życiu, tak państwu powiem. Śpiewał jej na wieki wieków amen i nagle jakaś muzyka, w której jest Pan Bóg, a to nie jest muzyka organowa kościelna, tylko normalna, wsiowa muzyka na poziomie. Będę cię kochał forever and ever, amen, na wieki wieków, amen. Posiwiej mi, a nawet wyłysiej. Nie kocham twoich fryzur, kocham ciebie. Tak jej śpiewał i zakochałem się w tym głosie. W osobie trochę mniej. To jest mały mężczyzna z wielką głową, bo głowę ma normalną, natomiast całą resztę ciała ma trochę przymałą. Więc w nim ja nie. Natomiast jak usłyszałem tę pierwszą, to mówię, ale macie tego więcej tam po sąsiedzku z Berkeley? Słuchacie jeszcze czegoś w tych waszych grupach skupienia? Czy w ogóle to jest jeden przypadkowy taki utwór? Nie, przyjdź do nas, powiedziało kółko country z Berkeley. Przyjdź do nas, powiedziało drugie kółko z Uniwersytetu Santa Clara. Przyjdź, przyjedź, zrobimy wymianę studencką, będziemy razem słuchać. I tak to wszystko się zaczęło. A jak usłyszałem tę babeczkę, zanim ją zobaczyłem, jak ją usłyszałem, to fascynacja moja wzrosła, choć myślałem, że już jest maksymalna. Everybody's rocking, girls with guitars. There ought to be a song.
ścianie wisiał Reagan, stan wojenny sobie dogorywał, a ja byłem chłopakiem z wartościami i naprawdę nie chciałem słuchać piosenek o tym, że Jagger nie może się nasycić. Ani nie chciałem słuchać piosenek, nawet ładnych, ale o tym, że ona go kocha, je. Bo dla mnie to było mało. Ja chciałem piosenki z treścią jakieś. I dopiero w country znalazłem treści. Kto teraz w Mrągowie, to wie. Ale kto poza, ten kompletnie się nie orientuje. O czym oni śpiewają? Trzeba się wsłuchać. Muzyka jest drugorzędna. Ta babeczka, co przed chwilą śpiewała wcześniej z mamusią. To takie rzeczy się nie zdarzają za często. Śpiewała z mamusią grzecznie przy nodze mamusi, na koncerty jeździła, żeby się nie skręciła w lewo ani w prawo, ani nie wciągła czegoś nosem, to przy mamusi, tu Wajnona będziesz przy mamusi, tu proszę, śpiewamy razem harmo śpiewamy. I śpiewały, a o czymż to o czymż? A o tym, co ja pamiętam z mojej wioski w Polsce. Dziadziuś był. I siadało się przy dziadziusiu, a dziadziuś miał fajeczkę. I ta fajeczka mu przygasała, kiedy dziadziuś zasnął i myśmy mu ją delikatnie wyciągali z pomiędzy zębów albo z paluszków i pilnowaliśmy, żeby nie przygasła, mając po 5-6 lat, bo nas fascynował nawet nie ten smak drapiący w gardle, nie, tylko nas fascynowało, jak się dymi pięknie z tej fajeczki. I dziadziuś był z nami, właściwie to był pradziadek, a my przy jego nodze czekaliśmy, co opowie. Bo cokolwiek opowiadał, opowiadał pięknie. Tak jak ten tu dziadziuś. Tell me about the good old days. Sometimes it feels like this world's gone crazy. Grandpa, take me back to yesterday, when the line between right and wrong didn't seem so hazy. Did lovers really fall in love to stay? Stand beside each other, come what may. Promise really something people kept, not just something they would say. Families really bow their heads to pray. Daddy's really never go away. Oh, oh, Grandpa, tell me about the good old really never go.
about the good old days. Oh, oh, Grandpa, tell me about the good old Dziadziu, opowiedz mi o starych czasach, gdy byli mama i tata razem na zawsze, gdy były obiady domowe i gdy składaliśmy ręce i chyliliśmy głowę, dziękując za to, co na stole. Grandpa, tell me about the good old days. I tak się przytulają do tego dziadziusia i on opowiada i jest jak opoka dla nich. I nasz dziadziuś też, pradziadek oficjalnie, taki starutki, którego nawet nie pamiętam. A kiedy zmarł, to była zima i mnie tam nie było przy tym, więc po prostu dla nas, chłopców małych, 5-6-letnich, on zniknął. A zanim zniknął, uważaliśmy, że potrafi cuda czynić. Pokazywał nam różne zakazane machiny, do których rodzice by nie dopuścili dzieci, no na przykład taka wielka maglownica. Ale nie tak, jak państwo mają ze zwykłą korbą i dwie rolki, to tam prysz, to tylko można palce wkręcić i potem człowiek ma płaskie. Myśmy mieli maglownicę, którą można było jeździć. Dwie wielkie skrzynie, jak dwa wozy, położone jeden na drugim plecami do siebie i w tym górnym pudle kamienie z rzeki powyciągane, żeby było ciężko. I jeździły wałki pod tym pudłem, po tym drugim pudle, które na dole. I dziadziuś nam pozwalał do górnego pudła wsiąść, tylko mówił, uważaj ta chłopcy, żebyś ta się nie utrwarzyli towotem. Bo tam były takie prowadnice wysmarowane towotem i on kapał na głowę w gorące lato i trzeba było głowę pochylić, bo jak człowiek nie pochylił, to się włosy wkręciły i mama wtedy poznała. Tatusiu, tatuś, znowu się z dziećmi w maglownicy bawił, chce dziadziuś rozpłaszczyć dzieci? Co to w ogóle jest za skandal? A myśmy uważali, że nie skandal, tylko cuda. I że dziadek jakby chciał, to by przeszedł po jeziorze. He wore starched white shirt, button at the neck. And he'd sit in shade and watch the chickens peck. And his teeth were gone, but what the heck. I thought that he walked on water. Said he was a cowboy when he was young. He could handle a rope and he was good with a gun. And my mama's daddy was his oldest son. And I thought that he walked on water. And if the story was told, only heaven knows. But his hat seemed to me like an old halo. And though his wings, they were never seen, I thought on water. He tied a cord to the end of a mop and said, son, here's a pony,
her at a trot. And I'd ride in circles while he laughed a lot. Then I'd flop down beside him. And he was 90 years old and 63. And I loved him and he loved me. And Lord, I cried the day he died, 'cause I thought that he walked on water. And if the story was told, only heaven knows. But his hat seemed to me like an old halo. And though his wings, they were never seen, I thought that he walked on water. Yeah, I thought he walked on water. And he was 90 years old in 63, miał 90 w 63, and I thought he walked on water. I wierzyłem, że umie chodzić po wodzie. I pewnego dnia zabrał nas nad jezioro. Myśmy nigdy wcześniej nie widzieli jeziora zamarzniętego. A, chłopcy do szkół pojechali do miasta. Nie widzieliśmy nigdy za naszej pamięci, żeby całe jezioro zamarzło na sztywno. Zamarzało wcześniej, jak nas nie było. A potem przestało zamarzać i potem pewnego dnia zamarzło. I dziadziuś nas zabrał nad jezioro. I przeszedł po wodzie. A potem zabrał nas i przeszliśmy po wodzie. Ale pomyśleliśmy sobie, to jest takie samo chodzenie jak po lodowisku, dziadziu. A on to chyba wiedział, bo popatrzył na nas i mówi: tak, macie lodowiska w tym waszym mieście, macie. Ale furmanką jechaliście kiedyś przez jezioro? Nie jechaliśmy. Dzisiaj nie pojedziecie. Pojedziecie czymś innym. I dziaduś wziął garbusa. Mój ojciec miał wtedy garbusa. Wjechał na jezioro. Przejechał na drugą stronę. Potem nam mówił, że podobno miał pełno w portkach. Ale jak już raz przejechał i wrócił, to wziął nas i przejechał z nami. I nie wrócił, bo już miał tak pełno w portkach, że z powrotem jechał naokoło jeziora, a pełno w portkach miał głównie dlatego, że bał się naszych rodziców. Ale przejechał z nami samochodem w poprzek jeziora, zostawiając ślady, i mam to zdjęcie. To wygląda jak torowisko przez środek jeziora. Mam to zdjęcie i pokazywałem kumplom w mieście w szkole. Kumplom, którzy się wyśmiewali, że ja jestem wsiowy i zaciągam, tak jak się na Kociewie u nas zaciąga, nie? Czyli nie po polsku mówię. Pokazywałem im to torowisko przez jezioro. A tam nie wiedzieli, o czym ja mówię. A potem, jak się nasłuchałem takich piosenek, to któregoś dnia wsiadłem, przeleciałem na drugą stronę oceanu. A potem wsiadłem do pociągu, który jechał na południe. This ain't my mammy left me. Same day that she had me, said she hit the road and never once looked back. And I just thought I'd mention my grandma's old age pension is the reason why I'm standing here today.
Georgia on a fast train, honey. I'm where that bone know yesterday. Got a good Christian raising and a eighth grade education. Ain't no needin' y'all are treating me this way. Put together like you are. Oh, you're wiggling, you're walking, and your big city talking. Your brand new shiny Plymouth ragtop car. Yeah, let's hurry up and wait. In this world of give and take, seem like hasting makes for waste every time. I declare to my soul, when you hear those ages roll, you better know I'm gonna get my share of mine. And now I've been to Georgia on a fast train, honey. Got a good Christian raising land, eighth grade education. Ain't no need y'all are treating me this way. Oh, throw down on it, Eddie. Raising land, eighth grade education. Ain't no needin' y'all are treating me this way. Ain't no needin' y'all are treating me this way. Jak już raz wsiadłem do tego pociągu, to musiałem zobaczyć wszystkie miejscowości znane mi z wszystkich moich ulubionych piosenek country. Byłem w Nashville, byłem w Tennessee, byłem w Memphis po obu stronach mostu i w Nowym Orleanie, i w Sweet Home Alabamie, i w Teksasie, w El Paso, San Antonio, w Amarillo. Byłem wszędzie. I jak znalazłem kolejną piosenkę, która śpiewała o kolejnej miejscowości, to jechałem do niej. I Oklahoma mi nie obca, i Nebraska, i Montana. I nawet powiem Państwu, że robiłem nielegalnie siku przez granicę do Kanady, gdyż granica w terenie tam występuje prowizorycznie tylko. Nie ma muru żadnego, gdyż nikt nie ucieka w żadną stronę. I można sobie podejść na małe siku i to jest taka rozrywka w jednej z piosenek country. Celem jednej z wycieczek moich samochodowych było właśnie zrealizowanie tej piosenki. Artysta zaśpiewał, to fan wykonuje czynność. No więc byłem wszędzie, ale jadąc na południe, no najpierw była ta Kalifornia i ta wymiana studencka i te grupy wsparcia i oni tam se puszczali tę muzykę i tak się wspierali ramionami razem i takie kółka tworzyli i się za ręce trzymali w rytm muzyki. To mi jakoś nie leżało. Sama muzyka jakoś owszem, ale to trzymanie się za ręce w grupie wsparcia, nie, ja nie potrzebowałem wsparcia, gdyż jestem wewnętrznie sztywny. A oni byli miętcy wewnętrznie i potrzebowali wsparcia, bo miętosili się i wywracali jak gumowe lale. No więc nie potrzebowałem tego. Wyjechałem stamtąd precz, wypożyczywszy auto cudze. Nie za pieniądze, tylko miałem przerzucić je na drugi brzeg z Kalifornii. I w ten sposób trafiłem na prerię. Jak człowiek trafia na prerię nie z obrazka, tylko wjechał samochodem, bo zabłądził. I nie ma drogi. Normalnie jechałem, był asfalt, potem urwał się, no i jadę dalej, bo chcę gdzieś jakoś coś dokądś dojechać. I potem urywa się również ten szlak i tak się rozdwaja głupio, a potem się jeszcze raz rozdwaja głupio i ja wtedy zawracam, ale on się nadal rozdwaja we wszystkich kierunkach, w które ja zawracam i nagle jestem na prerii. Jak komuś coś takiego się przydarzy, to się musi zakochać.
the herd a moving on, moving on its way. Weep all ye little rains, will winds will. All along, along, along the Colorado Trail. Eyes like the morning star, cheeks like a rose. Laura was a pretty girl, God Almighty knows. Weep all ye little rains, will winds will. All along, along, along the Colorado Trail. I'd stayed in Abilene, nice and warm and dry. Weep all ye little rains, will winds will. All along, along, along the Colorado Trail. Colorado Trail jest w trochę innym miejscu. Ta preria, na której ja zbłąkałem się biedny, to było w Arizonie. I cóż, zanocowałem w samochodzie, bo co miałem robić? No nie będę się po nocy tłuk samochodem, zabraknie mi benzyny i gdzieś wyląduję w Meksyku. Znaleźli mnie następnego dnia rano wojskowi, bo to był poligon, niestety. Znaleźli mnie grzecznie. Proszę Państwa, zostałem zakochany. I w tym stanie musiałem po prostu podjąć pracę na jakimś rancho i potem kupiłem sobie małe rancho. Muzyka country jest o marzeniach. Kto teraz jest w Mrągowie, pewnie marzy o czymś, o tym, żeby mu się koń przytrafił, cowboy, jakaś preria, jakieś rancho, jakieś coś takiego. Muzyka country jest o marzeniach. Salsa jest o uczuciach, o wrażeniach, o zapachach, smakach, o skokach. O tym, że gorąco i że się spociłem i że jest fajnie albo nie fajnie, najczęściej jednak fajnie. Natomiast muzyka country jest o marzeniach. U mnie się spełniły. Również to Line Shack Blues mi się spełnił. Poszedłem na rancho, powiedziałem, chcę tu u was pracować. A co umiesz? No, znam się na koniach, bo czyściłem stajnie w Szwecji przez 10 lat. A co umiesz? No, znam się na koniach. Ale co umiesz? No, nie boję się koni. Ale co umiesz? Nic. A, to dobrze, to my cię wszystkiego nauczymy. Taka jest Ameryka. Way up in the mountains by the timber line, there's a run-down cabin you can barely find. It's got a few provisions for a man to use, but there ain't a thing to drive away the Line Shack Blues. With promises of springtime and a winter's pay, the foreman sent me here and here is where I'll stay. He told me about the peace and quiet and the view, but he never said a thing about the Line Shack Blues. I'm all alone.
puppy where the zephyrs and the coyotes moan. Ooh, it's lonesome too. A man could lose his mind from them old line shack blues. I'm just about as bored as a man can be. I'm getting mighty tired of my own company. I've told me every story that I ever knew. One-sided conversation got the line shack blues. Ooh, I'm all alone, up here where the zephyrs and the coyotes moan. Ooh, it's lonesome too. A man could lose his mind from them old line shack blues. I keep hoping maybe this is worth it all. If I can only make it till the April thaw, I'll tell you, partner, there's one thing I know is true. I'm never coming back to these old line shack blues. Ooh, I'm all alone, up here where the zephyrs and the coyotes moan. Ooh, it's lonesome too. A man could lose his mind from them old line shack blues. A man could lose his mind from them old line shack blues. Secrets where?
know.